Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Dalam riwayat wa muslimah, ينفعنا بهم ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم ونورهم وقلوبهم الفاتحة في الدنيا والآخرة ورحمة وليكم وأمواتنا وأمواتكم حسن الأجر وفضل الشر ونجيب الرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة بنية أن الله ينور قلوب القلب والاتقاء فافضنا بنية أن الله يفتح علينا وعليكم طول العارفين وقنا في الدين علم التأويل يهدينا السبيل على هذه النية على كل ما نبي سلفنا الصالح والجامع شهادة الخير الدنيا والآخرة وعلى من نبي مشايخنا وأسلافنا الصالحون إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين. ما علمنا إنك أنت العليم الحكيم. عظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين إلى أن قال حكم النشوز. Kita masih berada di bab nusyuz, yaitu yang membahas tentang keluarnya istri dari patuh terhadap suaminya. Mun bahasa kitanya durhaka lawan suami, maka itu dingarani nusyuz. Kada menunaikan hak nang wajib dipenuhi istri atas untuk suaminya, itu dingarani nusyuz. Nah, hukumnya napa semalam hukmun nusyuzi at-tahrim. Nah, hukum nusyuz itu haram. Nah, jadi hukum nusyuz haram. Kemudian hukum nusyuz kedua wa isqatul qasmi, dan menggugurkan giliran. Seandainya inya bini nang dimadu oleh suaminya, laki wajib menggilir bini-bininya. Amun seandainya salah satu bininya nusyuz, maka apa? Gugur gilirannya. Wan nafaqati wa tawabi'iha, dan menggugurkan nafaqah dan segala penggiringnya. Apabila ada bini durhaka lawan nang laki, maka gugur nafkah bini di hari itu. Biar inya misalnya nusyuz sepanggal hari, mulai biisukan nusyuz lawan nang laki, pas tengah hari bertaubat, astagfirullahaladzim, biasanya nusyuz aku lawan laki kok, maka ujar ulama nafkahnya hari itu gugur seharian. Kalau pang bebulik nafkahnya kada. Nah, watawabi'iha, dan segala penggiringnya, kal kiswati, seperti pakaian. Seandainya pas di musim panas setengah tahun nusyuz, maka nang laki kada wajib memberi bininya pakaian nang apa? Kan semalam pakaian itu wajib laki setahun itu menukarkan bini 2 buting baju, paling kada benar. Baju musim panas, baju musim dingin. Di musim panas, di musim dingin. Lamun seandainya nang bini nusyuz, maka gugur kewajiban memberi baju, memberi pakaian lawan bini.
wasukna dan kediaman. Orang nang bebini wajib menyediakan rumah kediaman gesan bini. Lamun bininya nusyus, gugur kewajiban memberi kediaman. Wa alati tanzib, dan alat beberasih jurang benjar. Alat beberasih ya, alat keperluan gesan mandi ya, misalnya gugur. Nah, alat tanzib, sikat gigi, odol apa segala macam itu ngarannya alat tanzib. Wajib juga gesan laki untuk arakan bini ya kan. Nah, wa nahwiha, dan seumpamanya. Nah, lamun babulik ma'asi fa in adat ta'ah, jika inya kembali taat, lam ta'ud kiswatu dzalikal fasal, tidak kembali pakaian itu musim. Jadi di musim itu ya kah kada wajib lakinya nukarakan baju tiwas nusyus. Bal taksu nafsaha ila tamamihi, akan tetapi memakai ia akan dirinya sampai habis musim. Thumma yaksuha az-zawju fil fasli alladhi ba'dahu, kemudian memakai akan dia oleh suaminya pada musim selanjutnya. Amun seandainya semusiman atau setengah musim nang bini ini durhaka lawan laki, kada wajib laki menukarakan baju gasan bininya. Napakoh bang pamakan seharian gugur, wala ta'udu nafaqatu dzalikal yaum alladhi adat fihi lit-ta'ah, dan tidak kembali napakoh hari itu yang kembali ia padanya untuk taat. Bini masih sepanggal hari bebulik pulang kali jadi nusyus tadilah, maka seharian napakohnya gugur seharian. Nah, kecuali lamun inya bersentuhan dengan istrinya, malamnya tamat ta'biha, selama ia tidak bersenang-senang dengannya. Nah, amun nyenang laki menggatuk bininya, paham jadi menggatuk ya. Nah, maka apa? Kembali nafakoh hari itu. Nah, wa illa adat laha, lamun kada kembali baginya napa nang kembali napakoh. Wa ta'udu laha sukna dzalikal yaum, dan kembali baginya bagi istri kadiaman itu hari. Nah, wajib bagi nang laki memasukkan bini ke rumahnya pulang. Amun seandainya bininya babulik maasi kada nang gugur seharian dah, di mananya goreng. Nah, ini habis masalah nusyus. Semalam sudah dijelaskan ulama, seandainya melihat tanda-tanda bini pindah hendak durhaka lawan nang laki, yakah sunnah bagi laki menasihati bini, tapi kada boleh memukul. Munnya melihat hanya tanda-tandanya aja, tapi amun sudah yakin pasti bini kuni durhaka, nah maka semalam nang laki boleh menasihati. Kada mempan dinasihati, tinggalkan dari kamar, jangan seranjang, kada usah seranjang. Lamun kada mempan jua pukul, nang kada menyakiti. Tapi semalam nang afdolnya pulang munnya kau kada memukul, jangan memukul. Khususnya amunnya mengulah bini makin membangkang lawan sorong, makin dipukul makin banget, nah kada usah. Nah, habis. Nah, bab hanyar pulang, khulu' ngarannya. Nah, apa khulu' itu? Ini hanyar tentang bakawinan besarakan bang lah pembahasannya deh. Nah, al-khul'u lughatan mustaqqun minal khal'i wa huwa an-naz'u. Nah, khulu' pada bahasa diambil dari kata khala'. Wa huwa an-naz'u, dan yaitu melepas, memacul, mencabut. Karena nangaran laki bini itu
seperti pakaian bagi nang lainnya. Ujar Allah Ta'ala dalam Al-Quran, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Istrimu pakaian bagimu dan kamu adalah pakaian istrimu. Arti pakaian saling menutupi dan saling menjaga. Karena itu nangaran orang dua laki bini, ya kah, harus menjaga pasangannya masing-masing, zahiran wa batinan, menjaga fisik, menjaga mental, menjaga segala rahasia yang ada antara dua laki bini. Jangan tapi baadu kemana? Ke pihak yang lain, karena itu merusak. Dan sesuatu yang ada di kamar cukup tingkas kamar aja, jangan sampai keluar. Karena pakaian, Pak. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Maka apabila orang khulu, maka seolah-olah ia melepas pakaiannya dari badannya. Karena itu, nah khulu diambil pada bahasa artinya melepas. Nah, maka jasidin faka'annahu bimufaraqatil akhar naza'a libasahu, maka seolah-olah ia dengan memisahi nang lain ia melepas pakaiannya. Nah, baik. Napa gerang khulu ngene? Nah, wa syar'an, dan pada syariat furqatun bi'iwadin maqsudin raji'in li jihati zaujin, yaitu berpisah dengan imbalan yang dimaksud, yang kembali ke pihak suami. Jadi intinya khulu ini yaitu berpisahan antara laki dan bini, tapi memakai imbalan. Nang berimbalan siapa? Nang berimbalan boleh jadi nang bini, boleh jadi orang. Jadi contoh misalnya ujar nang bini, ulun kesanya kada tahan lagi ulun pian nek berkeluarga, lamun pian mentalak ulun bari 1 juta rupiah. Lalu ujar nang laki, aku talak ikam, talak 1 misalnya, dengan 1 juta rupiah nang ikam janjiakan tadi. Ini ngarannya khulu. Jadi khulu itu talak dengan imbalan. Dan ini sebenarnya salah satu cara untuk kayak apa bebinian hendak berpisah dari yang lain. Karena kan amunnya kalimat tolak itu hak khusus gasan lakian. Kada kawa bebinian pian ulun cerai aja kada kawa. Kalimat tolak itu khusus gasan lakian. Kenapa? Yang karena bebinian itu tahu aja kita moodnya semenit sekali berubah. Ya kah, dalam sehari bisa macam-macam moodnya. Jadi amun seandainya kalimat tolak diserahkan kepada perempuan kada nang umurnya lagi nikah namanya perkawinan, ambah bang, maka syariat mengatur kalimat tolak khusus di mulut lelakian aja. Tetapi perempuan kawa menggugat juga, kawa maajuakan tolak lawan nang laki, menang lakinya ya kan mata duitan sedikit nyaman badannya diguyangnya. Jadi amunnya pian hapun mencerai ulun jar ulun bari pian misalnya 1 juta rupiah. Diakurinya aku talak ikap, gugur talaknya. Talaknya dengan imbalan tadi. Dan apabila memakai imbalan tolaknya ini, maka tolaknya bain, kada roja'i lagi. Arti tolak bain kada kau dibuliki lagi. Mun tolak roja'i kau dibuliki. Nah, jadi mun hendak mentalak bini hati-hati.
aku mentalak talak satu jajar. Talak satu kayak apa mentalaknya? Jar'inya mun pian hakun mentalak ulun bari pian sekian. Oh, itu khulu orangnya. Lamun khulu itu tolak bain kada tolak raj'i. Tolak bain. Apabila tolaknya tolak bain, kada kawa dibuliki lagi. Tapi amunnya talaknya sebiji ya talak satu aja boleh nang laki lamun hendak aja lagi nang bini teh nyesal ya kah boleh dengan nikah hanyar akad nikah baru binikahin jadid. Jadi tolak bain to ada nang kada boleh kawin lagi, ada nang boleh kawin basah. Nang kada boleh kawin lagi amun tolaknya talak 3. Mun talak 3 kada boleh lagi dibuliki kecuali nang bakas bini tadi kawin kelai. Prosesnya panjang ini. Nah, kena ada insyaallah sini bab talak, hanya saja nah hendak kita singgung di sini bab khulu' dulu. Khulu' ini tolaknya sifatnya bain ya kah? Amun seandainya orang mengambil imbalan dari tolaknya maka tolaknya bain kada kau dibuliki lagi. Nah, tentu jasidin biiwatin maksud, iwat nang maksud artinya nang ada manfaatnya. Biiwatin maksud. Amun seandainya iwatnya kada maksud ya kah? Seperti darah misalnya kada dimaksud gitu. Nah, maka ka kada dihitung apa? Khululah. Kemudian pulang imbalannya kembali kepada suami. Amun seandainya kada kepada suami, raj'i talaknya kada bain. Contoh misalnya ikam jar, amunnya mentalak bini ikam, aku akan menyumbang ke panti asuhan 5 juta rupiah. Wah, aja nang laki aku talak ikam, lalu nang bini menyumbang tadilah 5 juta dari ke panti asuhan, dihitung khulu kah? Kada dihitung khulu. Kenapa? Karena kada kembali ke pihak suami tetapi ke pihak nang lain. Jadi itu khulu itu berpisah dengan imbalan nang dimaksud, tapi imbalannya berbulik ke pihak suami. Amunnya kada ke pihak suami berbulik kada dihitung khulu tetapi tolak raj'i. Nah, karena itu di dalam amma furqatun bila iwadin, adapun berpisah tanpa imbalan, au bi'iwadin ghairi maksud atau dengan imbalan yang tidak dimaksud, kadamin seperti darah diulahnya imbalan, au bimaksudin raji'in li ghairi madzukir atau dengan imbalan yang dimaksud kembali kepada pihak selain orang yang tersebut yaitu suami. Nah, fa innahu la yakunu khul'an, maka sesungguhnya ia tidak dihitung khulu'. Bapak bal raj'iyan, akan tetapi tolak raj'i. Nah, arkanul khul'i khamsatun. Nah, sekarang rukun-rukun khulu' ada 5. Yang pertama multazimun, orang yang melazimi imbalan, baik nang bini atau orang lain. Nya tadi orang nang maajuakan tolak tadi ada kalanya bininya atau orang lain. Ini orang hendak bandalon bininya, cuma orang berbini belaki sudah. Jadi jar orang nang hendak ngene. Nah, cek kesannya siapa situ hendak tulis saja. Tapi syaratnya ceraikan bini situ. Tulisnya se-M. Ya kah? Aja. Hendak bandalon bini. Jadi ujar apa? Ujar nang orang tadi. Nah, aku bari ikam seharga cek ngene se-M asal ikam talak bini ikam.
Jadi sambil liar gini kawan cari 4 ikok. Baik cari pulang ya lah. Bahannya rana baju tadi kan baju itu deh. Memang namanya aku talak biniku jinya. Ya kah dengan cek se-M ini. Nah, jatuh. Nah, jadi nang menjulungi duit nang tadi itu kada mesti harus nang bini, biar orang lain, biar ajnabi, biar orang lain. Multazimun. Nang kedua rukunnya wabut'on dan butuh. Pakakas. Nah, wa'iwadun dan imbalan. Duitnya berapa misalnya? Wasiqatun dan sigot. Ijab qabul juga. Wazaujun dan suami. Nah, jadi ada 5 rukun khulu. Pertama orang yang menjulungi duitnya, multazim. Yang kedua budhu'nya, yang hendak digugat nih. Yang ketiga imbalannya, yang keempat ijab qabulnya, yang kelima zaujun suami. Nah, syaratul multazim itlaqut tasarrufil mali. Syarat orang yang melazimi. Nah, tadi multazim orang melazimi nang memberi duit tadi. Nah, itlaqut tasarrufil mali. Bebas dalam menggunakan harta. Arti bebas dalam menggunakan harta balik berakal, tidak di bawah pengawasan orang lain. Kada mahjur alaih. Jadi balik berakal ghair mahjur alaih, itu ta itlaqut tasarrufil mali. Maka apabila orang balik berakal dan inya tidak di bawah pengawasan orang lain, ghair mahjur alaih, bisa mengajukan apa? Mengajukan tolak kepada sang suami dari seorang perempuan. Nomor 7 di bawah bi an yakuna ghaira mahjurin alaih, dengan bahwa adalah ia tidak mahjur alaih. Arti mahjur alaih di bawah pengawasan orang lain. Falau ikhtala'at mahjuratun bisafahin tulliqat raj'iyah. Maka jikalau mengkhulu oleh perempuan yang dihajar dengan sebab bodoh, nah tulliqat raj'iyah, ditalak ia raj'i. Walagha dzikrul mal, dan sia-sia menyebutkan harta karena orangnya tidak mutlaqut tasarruf tadi. Wa in kana zauju jahilan bil hal, sekalipun adalah suaminya tidak mengetahui dengan keadaannya, kada tahu sekalinya bininya pintar, sekalinya bodoh, sekalinya kada pintar, sekalinya safah, sekalinya. Nah, wa in adinal waliyu fihi, sekalipun mengidini oleh wali padanya. Oke, lagi diulang. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Nah, kita sudah membahas tentang semalam rukun wudu dan rukun mandi. Rukun wudu, rukun mandi sudah. Nah, sekarang pindah kepada membahas sesuatu yang membatalkan wudu. Wa yunqidul wudu'a al khariju minal qubuli awid duburi ala makan, dan membatalkan akan wudu oleh sesuatu yang keluar minal qubuli awid dubur,
dari jalan di hadapan atau di belakang, kubul atau dubur. Ala makan, atas apapun adalah ia. Artinya napakah lamun keluar dari dua lorong nang biasa keluar, nah maka apa? Batal wudu seseorang, baik nang biasa atau kada biasa. Ya kah? Keluar emas bujuran misalnya keluar. Ya kah? Nah, itu kan kada biasa. Nah, betrai kah keluar misalnya. Ya kah? Tetap batal wudu seseorang. Napa aja nang keluar, mun keluar lurung situ membatalkan. Karing kah, basah kah, ada bendanya kah, kada ada bendanya kah? Kalau pang angin aja nang keluar kantut kan, batal juga wudu. Pokoknya apapun nang keluar membatalkan wudu. Nah, di dalam talik walau rihan, sekalipun angin. Nah, biar keluarnya pada lorong nang kada biasa. Orang bekantut lorong mana biasanya? Lorong belakang, ini kadang nyebut bekantut lorong muka. Aneh banget orang lain. Ya kan? Napa nih? Jasin batal jauh tuh. Batal jauh tuh. Tentu ada diperkecualikan ulama kecuali mani. Lamun mani kada membatalkan wudu. Nah kayak apa contohnya? Amunnya orang keluar itu kan biasanya guring aja. Biasanya orang guring, mimpi keluar punya guring tuh jelas saja guring berabah misalnya. Tapi amunnya misalnya orang wudu, sekalinya duduk teguring di pengajian itu, nah sekalinya keluarlah ia. Nah, makan apa? Maka mani tadi kada membatalkan wudunya, tetapi mewajibkan mandi. Kenapa aja? Ujar ulama, sesuatu nang mewajibkan nang gonol kada mewajibkan nang halus. Tagunol mandi kah, tagunol wudu kah? Tagunol mandi mun wudu sebagian anggota tubuh aja nang dibasuh. Mun mandi sebagian awak. Jadi mun nang mewajibkan nang gonol dengan khusus, kada mewajibkan nang halus dengan umum. Kan sesuatu nang keluar dari dua jalan membatalkan wudu umum termasuk mani. Sedangkan nang gonol di antara penyebab mandi wajib yaitu keluar mani. Khusus dikuyak keluar mani. Maka jar ulama nang mewajibkan nang gonol dengan khusus, kada mewajibkan nang halus dengan umum. Nah, ini biasanya dibahas di mana? Di apa? Di fiqih. Bahasa Arabnya kan apa? Ma aujaba a'dhamal amrayni bi khususihi la yujibu apa tak? Namanya asgharahuma bi umumihi atau adwanahuma bi umumihi. Nah, tentu nang keluar pertama kalinya, amunnya nang kedua kali itu membatalkan wudu. Keluar pertama kali maninya disuntiknya, dimasukkannya pulang nggak dalam. Nah itu nama itu keluar nang kedua kali membatalkan wudu. Ini orang Kalimantan kreatif. Dan nang kada membatalkan wudu apa mani gitinya nang keluar. Mun mani orang lain nang keluar dari gitinya maka apa? Membatalkan wudu. Kayak apa contohnya? 18 tahun ke atas. Nah ini nang pertama nang membatalkan wudu.
kaputihan pang ya apa matakan wudu ka kadakah dan najis ka kadakah men keluar dari di dalam ya kah dari lurung nang kada kawa masuk nuklir kada sampai nuklir situ ya kah keluar dari dalam situ maka itu najis dan membatalkan. Amun seandainya kada di permukaan aja lembab bener aja ya kah nah maka apa kaputihan tuh kada najis lembab di luar bener aja kada keluar dari dalam. Bagaimana disebutkan oleh ulama di dalam fiqh. Ini keputihan bisa suci bisa najis tergantung keluarnya mulai mana. Nah, wa yunqidul wudu'a aidan zawalul aqli dan membatalkan akan wudu pula oleh hilang akal. Hilang akal ini umum binaumin au ghairihi dengan tidur atau selainnya. Pokoknya hilang akal baik dengan sebab gila atau misalnya pingsan atau misalnya mabuk. Hilang akal batal wudu. Tapi guring amunnya mangantuk bener aja kada batal wudu. Kayak pembedakan guring lawan mengantuk jara ulama simpel mun seandainya ya kah masih mendengar orang karicauan bepander oh ngantuk aja ngarannya kan masih kedengaran lagi na tapi kada paham bepender apa orang tuh itu ngarannya mengantuk belum guring lagi. Kalau seandainya guring itu kada merasa lagi kada mendengar lagi hilang sudah ngaran hilang akal tadi nah ada tahu apa-apa lagi itu orang guring. Nah, binaumin au ghairihi kecuali sebuting guring ya kah surahnya gambarannya nih ini kada menapa kada membatalkan wudu illa nauma mumakkinin maq'adatahu minal ard kecuali tidur orang yang menetapkan pantatnya kedudukannya buritnya minal ardi daripada lantai. Jadi antara kedudukannya nih ya kah pantatnya nih lawan lantai kada berjarak tetap maka orang itu biar ini goreng kada batal wudunya karena hadis diriwayatkan bahwasanya Rasulullah SAW rancak terlambat sembahyang isya keluar dari rumah sidin bersampuk aja lawan masjid. Rasulullah itu rancak bisi tamu datangan udah sidin. Jadi terkadang karena ada tamu terlambat sidin sembahyang sampai tengah malam sehingga sahabat nang menunggu yang ini ya kah nah takalapan beratan sudah saking lawasnya menghadangi Nabi. Ujar ulama ditakwil sahabat nangguringan tadi dalam kondisi duduk buritnya berandak di lantai. Nah, itu takwilnya karena jar pas Rasulullah keluar komat orang bah komat nangguringan tadi padanya langsung sembahyangan kada berwudu lagi. Nah itu ambilan dalilnya dah. Nah, ambilan dalilnya dari hadis yang meriwayatkan sahabat guringan menghadangi Nabi di saat Nabi belum keluar sembahyang isya. Saat sidin sembahyang isya keluar komat orang nang sahabat nang guringan tadi berdirian tanpa maasai uduk. Jadi jarang ulama oh itu ditakwil karena menghadangi orang sembahyang kada mau pang sahabat guringnya melampar dudukan menghadangi takantuk-kantuk gitu. Nah itu illa nauma mumakkinin maq'adatahu minal ardi.
Tentang ini kesan orang yang normal ujar. Amun seandainya orangnya kalimpatan kurus, iya kah? Biar duduk siden batal wudu. Kenapa? Ranggang antara daging, kalinya daging ada bedaging, tulang wara yang duduk, iya kah? Kerongkong duduk. Nah maka apa? Amun seandainya biar sidin kada kasing alihan burit sidin di situ-situ juga batal apa wudu sidin. Atau kalimpatan lamak pulang, ya kah? Daging sidin semeter pada lantai. Illa nauma mumakkinin maka ada. Tapi inilah sampai menuntung guringnya minta. Kadang nang pas awal guring beduduk sekalinya kenyamanan berabah betal. Jadi mulai awal sampai akhir menuntung guringnya beduduk. Nah itu tah. Nah ini nang kedua. Jadi nang kedua tadi hilang akal membatalkan wudu dengan cara apapun, guring atau selainnya. Wa yunkidul wudu'a massuqubuli adamiyyin au duburihi minhu au min ghairihi bi batinir rahati wa butunil asabi'. Nah, dan membatalkan akan wudu menyentuh kubul manusia au duburihi atau duburnya, minhu daripadanya, artinya gitinya sorong dijapainya, au min ghairihi atau daripada orang lain. Contoh orang beranakan halus baudo hendak sembahyang nang anak bekameh lalu memberasihi, atau anak beherakah misalnya lalu membilasi, sorong baudo tegatuk gitinya, napa hukumnya? Batal wudu. Nah, karena masalah menyentuh kubul atau dubur baik git-inya atau git orang lain, contohnya orang yang beranakan halus baik tadi, nah itu membatalkan wudu. Tentu nang masih hidup lah, seandainya sudah mati maka nang menjapainya batal juga, cuma si mayat tadi kada batal wudunya. Minhu au min ghairihi. Dengan apa menggatuknya menjapainya? Bi batinir rahati, dengan perut rohah, wa butunil asabi', dan perut jari-jari tangan. Ya kan telapak tangan ada bagian luar, ada bagian dalam, bagian dalamnya perut bahasanya. Jadi bahasa Arab nito inya bahasa Arab ini kaya sugih. Jadi mun telapak tangan berataan bahasa Arabnya kaf. Lalu telapak tangan tuh dipisah orang Arab pulang. Amunnya nang selain jari rohah ngarannya, munnya jari ngarannya asobe. Nina di telapak tangan berataannya lah. Nang ini bener aja nah tanpa jari. Ini ngarannya rohah. Jari ini ngarannya asobe. Gabungan dari rohah dan asobe ngarannya kaf. Bahasa kitanya telapak tangan. Intinya menyentuh kubul atau dubur dengan perut telapak tangan membatalkan wudu. Nah, wa butunil asabi' kabiran aw saghiran, besar atau kecil yang dijapainya. Nah iya tadi walau waladahu, sekalipun anaknya. Nah jelas ya sudah, sekalipun anaknya. Nanti dia membasahi pakamih, membasahi behera, kejapai git anak, napa batal wudu. Walau mayitan, sekalipun orang mati, git orang mati memandii pemandian, sekalinya kada ingat belap, kada ingat
besarong tajape gitu sudah. Batal wudu napa? Batal wudu pemandian tadi. Munnya mayitnya tadi kada bah? Karena mayit itu biasanya sebelum dimandi biasanya napa? Diwudui dulu. Lalu pemandiannya haratan memandi takan nagit mayit. Git mayit tadi mayit tadi diasaikah wudunya kada? Kenapa mayit kada mukallaf lagi? Itu. Babang nang batal wudu pemandian. Walau waladahu walau mayitan. Ujar ulama mintu jaringkasnya amun seandainya menyentuh kemaluan tadi kubul adami atau dubur dengan sesuatu daripada telapak tangan nang dihimpit, dua telapak tangan dihimpit mintu, maka nang tertutup itu nang membatalkan dari himpitan dua buting nih gitu. Nang tertutup daripada dua ini itu nang membatalkan wudu. Maka pinggirnya itu kadang membatalkan wudu. Atau misalnya dengan ujung jari kadang membatalkan wudu. Atau dengan zahir telapak tangan kadang membatalkan wudu, bagian luarnya kadang membatalkan wudu. Nang membatalkan wudu khusus bagian nang tertutup sekiranya dua telapak tangan dikantup minto nang tertutup nito nang membatalkan wudu. Itu aja. Walau waladahu walau mayitan. Kemudian yang terakhir yang membatalkan wudu, wa yunqidul wudu'a iltiqa'u basyaratai rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyaini bil haid. Dan membatalkan akan wudu bertemu dua kulit laki-laki dan perempuan. Ini lebih umum dari nang tadi. Kalau nang tadi khusus menggunakan telapak tangan. Kalau nang ini nang penting bertamu dua kulit biar besenggol kita nih tangan kah? Ayakah? Nang penting dua kulit bertemu batal wudu dengan syarat yang disebutkan sidin ginalah. Ya sidin iltiqa'u basyaratai rajulin wa imra'atin. Bertemu dua kulit laki dan perempuan. Artinya lawan jenis. Maka amun seandainya kada lawan jenis kada apa? Kada membatalkan wudu. Mun seandainya sejenis lakian lawan lakian, binian lawan lakian begatok kada batal. Kabiro ini yang besar, keduanya sama-sama besar. Besar di sini kada dimaknai balik kadalah. Jadi maksud besar di dalam kitab yaitu orang yang sudah sampai ke had di kapingini, had syahwah. Jadi sini di bawahnya wal kabiran humal ladzani balagha hadd syahwati urfan. Dan orang yang besar keduanya adalah yang mencapai batasan syahwat di keping ini. Jadi amun seandainya lisan hadd urfan pada uruf inda arbabit tiba'is salimah, ketika atau di sisi orang-orang yang mempunyai tabiat yang normal. Bukan nang bahasa ini predator kah pedofil kah? Itu tah mun itu kada tiba'is salimah artinya itu kada selamat, kada normal tabiatnya. Tetapi amun seandainya orang normal melihat lawan kananakan tadi, lalu kananakan tadi di keping ini orang urut secara urut secara pelihatan orang. Ini kan ada kait lawan umur ada. Kalau misalnya 8 tahun, 9 tahun kan sekiranya orang melihat pada-padanya bungas juang kalau jadi hadang-hadang aja.
ya kan? Nah itu sudah tak kena, itu sudah tak. Biasanya umur 8 tahun misalnya mulai sudah tua, umur 9 tahun karena kan wihine bah sekolah SD gin mama papa sudah gitu ya kan. Nah tahu lawan jenis tuh tahunya lawan jenis tuh tahu karena kan. Nah jadi emang sudah sampai ke tahap itu, sudah tahap di keping ini itu, makanya dihitung besar. Amunnya ini sudah sampai ke tahap itu, begatuk kita lawan kenanak tadi, biar kita anggap kenanak, kita menganggapnya kenanak masih batal wudu. Nah, iltiqa'u basyaratai rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyyin. Kemudian sama-sama besar, kemudian ajnabiyain. Arti ajnabi orang asing. Arti orang asing kadada hubungan mahram. Dan mahram semalam sudah dikuya di bab nikah, awal bab nikah. Mengaran mahram itu ada dengan sebab keturunan, ada dengan sebab susuan, ada dengan sebab pernikahan. Nah, nang mahram itu kuitan, anak, dangsana, kemudian acil dari kedua belah pihak, ding sanak mama, ding sanak abah, kamanakan, ya kan? Kamanakan baik anak ding sanak laki-laki atau anak ding sanak bini-bini, 7 ikong hara mahram dengan sebab nasab. Kayak 7 dengan sebab susuan, 4 tambahan dengan sebab perkawinan, yaitu mintuha, minanto, anak tiri, mama tiri. Nah ini nang mahram. Selain itu lain mahram. Amun tegatuk batal. Termasuk diantaranya ipar, sapupu, baik nang sekali tinjak atau lebih tinjakannya batal. Ipar, udah deh, bini paman sama aja. Itu kada mahram bini paman. Nah, amun kayak itu pangjar mantan mintuha, mantan atau mantan minanto. Nah, amun mintuha lawan minanto kada ada istilah mantan. Nah, ada mantan tuh laki bini. Amunnya minanto lawan mintuha haramnya muabbad, salawasan haram, salawasan mahram. Maka kalau seandainya ada dorong laki bini berpisahan, lalu misalnya beelang nang mintuha atau nang minanto ke rumah mintuha bersalaman, batal kau tuh kada batal. Nah, iltiqa'u basyaratai rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyaini bila hailin, tanpa lapik, tanpa penghalang, tanpa dinding. Amun seandainya belapik kayak selendang kah ini bersalaman nih, mana kada batal lu, atau pakai sarung tangan kah kada batal. Jadi nang batal nito amun seandainya kada belapik. Nah jadi berapa syaratnya orang nang begatuknya nih? Nang pertama begatuknya orang nang berbeda jenis. Kemudian nang begatuk nito kulit, karena disampaikan selain kulit kada membatalkan wudu. Kemudian gonol, munnya seikong bayi kada batal. Karena akan umur setahun bebinian, kayakah anak tetangga digendong misalnya, nah kada apa, kada masalah, kada batal wudu. Kemudian ajnabi, amunnya seandainya begatuk lawan mahram kada masalah. Kemudian bila hailin, tanpa ada penghalang, amun pakai penghalang atau pakai lapik maka kada membatalkan wudu. Nah illa dhufran au sya'ran au sinnan au juz'an munfasilan.
kecuali kuku, mun bersentuhan kuku lawan kulit atau kuku lawan kuku kada batal. Au sya'ran atau rambut, durang dua laki bini lalu menjapai rambut bininya, batal ka wudu? Kada. Kenapa? Karena kada bersentuhan dua kulit. Au sinnan atau gigi, kerajinan japai gigi dah. Au juz'an munfasilan atau potongan badan yang terpisah dari apa? Dari badan seseorang. Juz'an munfasilan. Misalnya tangan orang pagat kena terak tapi awaknya selamat, babinian misalnya, lalu ikam lalu mengambil ke tangannya, pian mengambil ke tangannya ya kah? Nah itu batal? Kada batal. Kenapa? Karena sudah terpotong, sudah terpisah. Nah sya'ran aw sinnan aw juz'an munfasil fala yunkidul wudu lintifai ladzatil lamsi anha. Kada membatalkan wudu karena ternapi ladzat menyentuh daripadanya. Nah habis. Tentu dalam mazhab Syafi'i siapapun baik nang menyentuh atau nang disentuh nang mu'tamad itu membatalkan wudu. Biar orang nang bebinian ini kada tahu atau kita di apa misalnya lelakian misalnya digawil acil mulai belakang ulun wudu nyilai aja. Nah batal kedua-duanya, wudu acil batal, wudu apa? Wudu kita pun juga batal. Nah tetapi ada qaul dalam madhab, dan qaulnya qawi, kuat, bahwasanya nang batal hanya nang menyentuh, nang disentuh kada batal. Yantaqidul lamis dunal malmus, nang menyentuh nang batal, nang disentuh kada batal. Dan ini qaul kuat di dalam madhab. Karena itu amunnya misalnya kita haratan tawaf kah atau napakah misalnya di saat umrah atau berhaji, kawabana dipalar ini qaul yang ini, jadi kita kada perlu keluar madhab. Ya kamunya kita kada tahu kamu kaja, lalu misalnya ada nang menggawil kita di higa atau tegawil misalnya, ini kada apa? Kada membatalkan atas qaul dalam madhab kita, dan qaulnya kuat, kada qaul nang lemah kada. Nah, khusus nang menyentuh, tidak nang disentuh. Nah, itulah diantara solusi dalam madhab di saat kita berkerumun lawan kurang banyak, khususnya di saat tawaf atau apa. Di antaranya wudu kita, amunnya kita kada tahu batalkah kadakah? Kada batal wudu kita. Jadi amunnya seandainya orang tawaf fokus ke depan aja, miti ke higa kada, ke belakang kada, jangan dianyaki. Siapa nang menyentuh tadi aja? Ya kah Turki kah India kah? Jangan dianyaki, justru dianyaki. Munnya kita kada tahu lakian kah binian kah menyentuh kada batal. Itu diantara solusinya. Nah, jadi kada usah perlu ke madhab nang lain, kecuali kita melihat napa. Nah tapi yang hendak bertaklid juga ke madhab nang lain, maka semalam lengkapi syarat-syarat yang ada di luar madhab kita di saat berwudu. Jangan mengambil nang pintangan kada membatalkannya wudunya, kada umpat gitu sidin. Itu ngarannya talfik. Semalam mun talfik to kada boleh. Ujar ulama apa talfik? Talfik nito dua qaul dicampurnya melahirkan qaul nang kadada seikung-ikung ulama berucap, maka itu ningali talfik. Jadi Imam Syafi'i bujur kisahnya memang misalnya menyapu tuh cukup sebahagian rambut saja, sebagian kepala aja, cuma aku madahkan pintangan sini batal wudunya. Ujar Imam Abu Hanifah pula bujur pintangan batal wudu memang kada batal, tapi pintangan berwudunya harus menyapu
seperempat kepala misalnya kayak itu. Akhirnya ini apa aja kita menggabung dua qaul. Sebenarnya dua qaul ini sahih, gara-gara digabungnya lalu terlahir qaul nang ada diucapkan oleh ulama manapun, ngarannya talfiq dan hukumnya kada boleh. Jadi hendak empat madhab lain pintangan batalkan untuk lengkapilah nang rukun pada madhab lain. Semalam ada 3 enggak ada salah ya, yaitu misalnya bekusuk, wudu tuh bekusuk. Nah, jangan disorong di keran aja. Itu kada sah dalam madhab Imam Malik. Imam Malik di antara nang wajib dibasuh ya pada wudu yaitu bekusuk. Kemudian pulang berturut-turut, kada boleh berpisah-pisah wudunya. Kemudian menyapu seluruh kepala. Ini 3 nang di luar madhab kita nang wajib nih. Menyapu seluruh kepala, kemudian berkusuk, kemudian berturut-turut mualan. Nah, ada qaul dari madhab Imam Ahmad kada salah berbismillah wajib jalan madhab Imam Ahmad bismillah. Baca bismillah. Ala kulli hal. Amun intinya seandainya segala nang sunnah-sunnahnya berataan wudu insyaallah tegawi je berataan kita nang khilaf-khilafiyah tu. Nah, minta. Nah, karena dalam madhab lain, misalnya dalam madhab Imam Abu Hanifah, misalnya ajar Imam Abu Hanifah, amunnya bersentuhan tanpa syahwah kada membatalkan wudu. Nah, atau dalam madhab Imam Malik lamun kada salah, mun tanpa syahwah kada apa-apa. Amun Imam Abu Hanifah amunnya kada wata kada masalah. Bisyahwah atau bila syahwah tegatok binian kada membatalkan wudu. Membatalkan wata aja sebetulnya. Nah, maka di dalam madhab lain ya fihi fushah azimah, ada kerenggangan ya, tetapi hanya kawa dimanfaatkan pada waktu-waktu tertentu nang memang kada kawa berindah lagi tadi. Selama masih kawa dikeluarkan dengan qaul dalam madhab kita, pakai qaul madhab kita aja. Jadi kada kita nang menggatok kada masalah, atau misalnya kita kada taanyaki kada masalah. Nah, wahakata. Masalah lagi mayit ya kah? Biasanya wadah kita mun ada orang saleh atau apa misalnya lakian binian mencium lawan mayit tadi. Nang mencium tadi hukumnya apa? Batal wudunya lah. Amunnya seandainya lawan jenis ni ibu-ibu atau acil-acil mencium ada laki-laki nang saleh atau tuan guru kah misalnya atau siapa mencium ke situ kada apa? Mayitnya kada batal wudunya, tapi si nang mencium tadi hukumnya batal wudunya. Gitu tah. Sudah. Allah Subhanahu wa taala a'lam. Ala kulli musallim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina wa nafa'ana bima 'allamtana rabbil alamin alladhi yanfa'una. رب فقهنا وفقه المقربة لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر وارحمنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. الحمد لله إن شاء الله.